his time, in his time, he makes all things beautiful in his time. Lord, please show me every day. Dzina la Tati ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Aneneri ndi uneneri. Lero lolemba pa 1 August pamene tikuyamba mwezi watsopano ndikuti tikuchotsera masiku apachaka. Ambuye Chauta afuna tilingalire za aneneri ndi uneneri, komanso kupatsa ndi kuwumira zimabereka zipatso zotani m'moyo mwathu. Mawu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Yeremiya, mutu wa 28 ndime ya 1 kulekeza 7. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Atumbiko Sibande, a Young Christian Workers YCW, kuchokera ku St. Francis Parish, Kanengo, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mawu a Uthenga Wabwino ndi monga adalembera Mateyu Oyera, mutu wa 14 ndime ya 13 kulekeza 21. Ndipo amene akutiwerengera Uthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Francis Damaseke, National Coordinator for Catholic Social Communications and Research Commission ku ECM. Tiyeni abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu a Ambuye. Mawu a m'buku la mprofeti Yeremiya. Yeremiya mutu 28 kuyambira ndime ya 1 kulekezera 17. Chaka chomwecho, mwezi wachisanu wa chaka chachinayi, Zedekiya atalowa ufumu wa ku Yuda, Hananiya mwana wa Azuri, mneneri wa ku Gibiyoni, adalankhula nane ku nyumba ya Chauta. Ansembe ndi anthu onse ali kumva, iye adati, Chauta wamphamvu zonse, Mulungu wa Israeli, akunena kuti, ndathyola goli la ukapolo la mfumu ya ku Babuloni. Zisanathe zaka ziwiri, ndidzabwezera ziwiya zonse za ku nyumba yanga ku malo ano, zimene Nebukadinezara, mfumu ya ku Babuloni, adazichotsa kuno kupita nazo ku Babuloni. Ndidzabwezanso ku malo ano Yehokaniya, mwana wa Yehoyakimu, mfumu ya ku Yuda. Ndidzabweza akapolo onse ochokera ku Yuda amene adatengedwa kupita ku Babuloni. Motero ndidzathyola goli la ukapolo la mfumu ya ku Babuloni. Apo mneneri Yeremiya adayankha mneneri Hananiya pamaso pa ansembe ndi anthu onse amene anali m'nyumba ya Chauta. Adati, inde momwemo, Chauta achitedi choncho. Chauta achitedi zimene walosazi, pakubwezeretsa ziwiya za ku nyumba yake ndi akapolo onse ku malo ano, kuchokera ku Babuloni. Komabe ungomva zimene nditi ndikuuze iweyo ndi anthu onse. Aneneri amene adatsogola kale ankalosa za nkhondo, za njala ndi za mliri, zodzagwera mayiko ambiri ndi mafumu otchuka. Koma ngati mneneri alosa za mtendere, zimene walosazo zikazachitikadi, pamenepo zidzadziwika kuti Chauta adamtumadi. Pamenepo mneneri Hananiya adachotsa goli m'khosi mwa mneneri Yeremiya nalithyola. Adauza anthu onse kuti, Chauta akuti, umo ndimo mmene ndidzathyolera goli la ukapolo la Nebukadinezara, mfumu ya ku Babuloni.
ndidzalichotsa m'khosi mwa anthu a mitundu yonse zisanathe zaka ziwiri. Zitatero mneneri Yeremiya adachokapo. Patapita nthawi pang'ono, Hananiya atathyola goli m'khosi mwa Yeremiya, chauta adawuza Yeremiya kuti, pita ukamuuze Hananiya mawu a chauta kuti, iweyo wathyola goli la mtengo, malo mwake ine ndidzayika goli la chitsulo. Chauta wamphamvu zonse, Mulungu wa Israeli, akunena kuti, ndayika goli la chitsulo m'khosi mwa anthu a mitundu yonseyi kuti azitumikira Nebukadinezara mfumu ya ku Babuloni. Adzamutumikiradi, ndipo ndampatsanso ulamuliro ngakhale pa nyama zakuthengo. Tsono Yeremiya adawuza Hananiya kuti, mvera, iwe Hananiya, chautatu sadakutume, ndipo iweyo wanyenga anthuwa kuti azimvera ulosi wabodza. N'chifukwa chake chauta akunena kuti, chenjera, ndidzakuchotsa pa dziko lapansi. Ufa chaka chino chisanathe, chifukwa chakuti wakhala ukulalikira zopandukira chauta. Zidachitikadi kuti mneneri Hananiya adafa chaka chomwecho, mwezi wachisanu ndi chiwiri. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu mu Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 14 ndime ya 13 kulekeza 21. Pa nthawi yomweyo Yesu atazimva za imfa ya Yohane M'batizi, adachokako kumeneko m'chombo kuti apite kwa yekha kwa zii. Koma anthu atamva adayenda pa mtunda namulondola kuchokera ku mizinda yawo. Yesu adatuluka m'chombomo, ndipo pamene adaona anthu ambirimbiriwo adawamvera chifundo nayamba kuachiritsa amene ankadwala. Nthawi ya madzulo ophunzira ake adadzamuwuza kuti, kunotu n'kuthengo ndipo ano ndi madzulo. Awuzeni anthuwa azinyamuka apite ku midzi kuti akagule chakudya. Koma Yesu adawawuza kuti, palibe chifukwa choti achokere, inuyo apatseni chakudya. Iwo adati, pano tili ndi buledi nsanu yekha ndi nsomba ziwiri. Yesu adati, bwera nazoni kuno. Atatero adalamula anthuwo kuti akhale pansi pa udzu. Tsono adatenga buledi nsanu ja ndi nsomba ziwiri zija, nayang'ana kumwamba nkuthokoza Mulungu. Kenaka atanyemanyema bulediyo adazipereka kwa ophunzira ake. Ophunzira aja nkugawira anthuwo. Anthu onsewo adadya mpaka kukhuta. Pambuyo pake ophunzira aja adatola zotsala nkudzaza madengu 12. Koma tsono anthu amene adadyawo adalipo ngati 5,000 amuna okha, osawerengera akazi ndi ana. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, pa Chingerezi pali mawu amati hands matters. Manja awa amatha kusintha zinthu. Manja owumira kwapatsa ngakhale zinthu zabwino chotani amaononga zinthu. Manja ankhanza, manja ankharwe satha kuyamikira. Manja achifundo, manja othokoza kwapatsa kalulu sawotcha amakamanga khola. Manja achifundo kwapatsa nkhuku sadya amakaweta. Manja matters, hands matters. Izi ndi zimene tikuziona mu uthenga wathu wa tsiku la lero. Manja owumira ophunzira Ambuye Yesu poona buledi nsanu tisomba tiwiri akuderera. N'chifukwa chake akuwauza awuzeni Ambuye anthuwa azipita kuno n'kuthengo mwaphunzitsa ayende akadye akapeze zosowa zawo. The merciful hands of Jesus
akutenga zochepa zomwezo nkuwauza kuti apatseni anthuwa adya akhuta. Inu ndine tili ndi manja otani? Manja oyamika, manja achifundo, manja osintha zinthu, manja othandiza ena. Pamaso pa Mulungu zochepa zimene tili nazozo tikampatsa amazichulukitsa chachikulu china chilichonse, kandi chikhulupiriro chochepa, chikondi chochepa. In fact chikondi, chikhulupiriro ndi chiyembekezo kulibe zochepa. Timpatsa Ambuye azichulukitsa tsiku la lero, atithandiza kuti moyo wathu usanduke wachimwemwe. Aneneri ndi uneneri athandizira kuti zimene tili nazo zifike kapena kukanidwa pamaso pa Mulungu. Mawu athu oyamba tikukumana ndi mneneri Yeremiya akulimbana ndi mneneri wabodza Hananiya. Pamene mneneri Yeremiya anali kulosera za chilango cha Israeli, anali kuwawuza kuti Mulungu ndi amene walolera kuti mukazunzike ku Babuloni ndi cholinga choti mukatembenuke mtima. Mneneri Hananiya akuwauza kuti Yeremiya akunama, Mulungu akunena kuti mawu ali posachedwa pamutuluka, inu ndi ake okondeka. Mwachidule Hananiya akulalika zimene anthu afuna amve, akuwauza anthu zongoti amve kukoma, akuwalimbitsa mtima posafunika kuwalimbitsa mtima. N'chifukwa chake ndikunena kuti tsiku la lero tatiyeni tilingalire, tisinkhesinkhe, tione kuti kodi Malemba Oyera amati chani pa nkhani ya aneneri ndi uneneri. Mawu akuti mneneri ndi mawu a Chiheberi amene amanena kuti navi kapena kuti nabii, kutanthauza kuti oyitanidwa. Ndipo tikatenga mawu amenewa kuwapititsa pa chiyankhulo cha Chigriki amatanthauza kuti iye otumidwa. Tikayang'ana m'Malemba Oyera, aneneri amatchulidwa ndi mayina osiyanasiyana. Mwachitsanzo amatchulidwa kuti munthu wa Mulungu, monga timamvera tikawerenga buku la Mafumu loyamba mutu wa 13. Amatchulidwanso kuti wamthenga wa Mulungu. Timazimva zimenezi tikawerenga Yesaya 44 ndi meya 26 komanso Hagai 1 ndi meya 13. Amatchulidwa kuti ndi kapolo wa Mulungu. Yesaya amatitsimikizira pa mutu wa 20 ndi meya 3. Amatchulidwanso kuti ndi m'busa. Yeremiya 17 ndi meya 16. Komanso Zekariya mutu wa 11 ndi meya 4. Amatchulidwanso kuti mlezi kapena miyang'aniri wa Mulungu. Yesaya 62 komanso Habakuku 2 ndi meya 1. Koposaposa amatchulidwa kuti ndi mlonda wa Mulungu, monga amatuzira Amosi mutu wa 3 ndi meya 4. Tikayang'ana aneneri amene tili nawo pakati pathu, kodi akukhala alonda a Mulungu, alezi, abusa, amthenga wa Mulungu? Kodi ndi munthu oti tingamutchule kuti is man of God, munthu wa Mulungu? Pali zinthu zimene zingatidziwitse kuti uyu ndi Yeremiya kapena uyu ndi Hananiya, mneneri wabodza. Mwa zina zimene we should pay attention closely ndi izi: mneneri nthawi zonse akuyenera kumayankhula mawu ochokera kwa Mulungu. Mneneri ntchito yake yoyamba ndi kuwaphunzitsa anthu kuti atembenuke mtima. Mneneri ntchito yake yayikulu ndi kuwathandiza anthu kuti poyang'ana moyo wa mneneriwo anthu akopeke ndi kusintha mtima. Meaning makhalidwe a mneneri achitire umboni iye asanayankhule. Does it click sense to the so many prophets that we have pakati pathu? Si ntchito yathu kuweruza, koma ndi ntchito yathu kukhala tcheru, chifukwa titha kuyanjana ndi Satana m'dzina la Mulungu, ndipo titha kudana ndi Mulungu m'dzina la aneneri. Tikhale very attentive kwambiri pamene anthu adzitchula kuti ndi aneneri, kandi ne wansembe, kandi wina aliyenseyo. Tisamale. Ntchito yayikulu ya mneneri ndi kufotokoza mawu a Mulungu pakati pa anthu. Pali zinthu zitatu izi zimene tiyang'anitsitse kwambiri pamene tili ndi aneneri pakati pathu. Ndanena kale kuti sindikuweruza, koma tikungofuna tipange expose malembo kuti atithandize tikamalandira uthenga ndi cholinga choti tikhale manja opatsa. Choyambirira tionetsetse mawu a aneneri. Amatitsimikizira Yeremiya 28 tawerengayo ndi meya 8, Mafumu 1:22 komanso Ezekieli 13 ndi meya 10 kuti aneneri oona amalosa za chilungamo cha Mulungu, pamene aneneri onama amalosa za mtendere okhaokha. Aneneri onama amangolosa za mtendere. Kachiwiri tionetsetse munthuyo. Aneneri onama ali ndi khalidwe loyipa.
dama, bodza, kulimbitsa anthu mtima, ndi anthu ochita zoyipa zomwe kuwalimbitsa mtima kuti osadandaula, bwerani tikupemphererani muchira, mupeza zakuti kuntchito akupangani promoti, ndipo ngati mukudwala. Where's God's will? Tisamale kwambiri. Kenaka tipange pay attention. Mneneri amagwira ntchito payekha kuti apange supply zosowa zake. Aneneri ochoka kwa Mulungu sapempha malipiro pa ntchito imene agwira. Does it click sense to what is happening pakati pathu? Tisamale kwambiri chifukwa anthu ambiri amasokoneza uneneri ndi kuchita mirakuli kapena kukhala mprofeti and miracle worker. Alipodi aneneri ambiri mchipangano chakale omwe amagwiritsa ntchito zinthu ziwiri zonsezi, uneneri komanso kuchita mirakuli, anthu ngati Eliya ndi Elisha. Koma tidziwe kuti mneneri adali munthu wa mawu a Mulungu basi. Inde monga ndanenera, aneneri ena amatha kuchita mamirakuli, koma si onse. Mwachitsanzo, Ambuye Yesu amanena kuti palibe mneneri amene adzapose Yohane Mbatizi. There is no any other prophet that will surpass the works of John the Baptist. Koma tikayang'ana ntchito za mneneri Yohane Mbatizi, palibe ndi pamodzi pomwe pomwe tidamva kuti wachita mirakuli. Kwake kunali kulalika, ana njoka tembenukani, adakuwuzani ndani kuti mulewe chilango cha Mulungu? Tembenukani, chitani chifundo, amene ali ndi mwinjiro ampatseko m'bale wake. Tembenukani, lapani machimo, iye akubwera. Mneneri akhazikike pa mawu a Mulungu, akhazikike pa kuchita kwa Mulungu. Chinthu china chimene tisasokoneze, tikayang'ananso ngakhale Ambuye Yesu adachita mirakuli zambiri, koma adali oposa mneneri, adali mwana wa Mulungu. Ndipo mkatikati mwa mamirakuli mwake amawuza anthu aja kuti musaulule, musadziwitse, musayike pa mbalanganda zomwe ndakuchitirani. Chachikulu Ambuye amawuza kuti tembenukani, lapani, ufumu wa Mulungu uli pafupi kudza. Kodi aneneri athu, kodi ine ngati mneneri, ntchito zimenezi ndikuzionetsa bwanji? Ndikutengera anthu kwa Mulungu kapena ndikuthandiza anthu kuti azimuyesa Mulungu? Litmus paper yayikulu, njira yayikulu imene tingadziwe tsono pamene tili ndi aneneri ambirimbiri. Ndanena kuti ena ndiwoona, ena momwemo oweruza ndi Mulungu. Mneneri kuopsa kwake nkwakuti akangokhala munthu ochita mamirakuli, nkwapafupi kuti asanduke munthu wamatsenga. Mneneri amachita mirakuli kuti anthu atsimikize the presence of God, osati kuti atchukitse dzina lake. Mneneri amene amangotsindika pa zozizwitsa atha kusanduka munthu wamatsenga, atha kuyamba kugwiritsa ntchito njira zina kuti anthu abwere kwa iye. Koma tikumbukire kuti pakachitika mamirakulu osiyanasiyana m'malemba oyera, amachita pamene anthu akukayika za ukulu wa Mulungu. Elisha, komanso Elijah, komanso tikang'ana ngakhale Ambuye Yesu amene, ngakhale mneneri Yeremiya kumene, pamene anthu ankakayika aneneri a Baala kupembedza aneneri a Baala, ndi pamene adatsikitsa moto umene unadzanyekeza nsembe. N'chifukwa yake anthu kumapeto kwake adafuwula kuti Mulungu ndiye dichauta, Mulungu ndiye dichauta. Tapempha Ambuye kuti pamene akutipatsa aneneri ambiri, atipatse aneneri woona, aneneri otitengera pafupi ndi Mulungu, aneneri otithandiza kuti tisinthe moyo wathu, aneneri osangokhutitsa mimba zathu, aneneri osangokhutitsa zosowa zathu, aneneri osangotchukitsa mayina awo, aneneri osangoonetsa poshe lifestyle, aneneri oti akalalika tizidzimvera chisoni ndi kunena kuti ndisintha makhalidwe yanga, ndikhala munthu wachifundo monga anachitira Ambuye Yesu podyetsa anthu zikwizikwi amene anabwera pamaso pake. Ambuye tithandizeni kukhala aneneri abwino, tithandizeni kuyesa aneneri athu ngati ndochokera kwa inu, potengera zitsanzo zawo, mawu awo, komanso utumiki wawo. Limeneli likhale pemphero lathu tsopano ndi pa nthawi zosatha. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. In your time, you make all things beautiful. In your time.